Sela jingkah pha imusah u Pathen kathangvah in, chule gam le nam ngailutna jal a, galhang pasal numei henlang mi ijat ham khat martyrs inei ho, jan hi in vuilimna ina nei tauvin, jan hi nikho chu iga ngaito ahile, inam sung uva dinga ikhangthu uva, sei mangmo ding, sei mil jou ding ahi tapon, chuho chu ga gel le lainat natna umin, pohnat natna umin, jan lha jan hi dihsah in koima kipah jong akium tapon tuni nikhon jong. Chule jan hi thivuina kina happy ina mu jou kei diu ahin, akana, achapa kana, long koma auma akana ho chu imu soh kei uvin, koimacha akipah ding aumpon. Kei jong bolthei imacha kanei pon, hijongle kangaito in, happy ding hin ipi kibolpeh dem katin, jan lhan jong muthei louvin kaumin, tunin kakigel in, tulai dap jong ahitan, relief camp a jong um ahin, vonlum ho jong anei lou maithei ahin, adihsah in kaga ngaito in, tehse jong hikit ta, achate jong umlou iga tiu le kalainat val behseh in. Ama ding hin tunia hin bazar kache ding. Ama ding vonlum khat le ni choh to goma kache kating nilhah le relief camp a aumna a gavil ding katin, bolthei imacha kanei pon, adang ho chu kangailu poi, ipi ham katina jong ahipon, adang ho chu Pathen jal a aji acha ahiloule um jong um nalai maithei hin, ama chu ahen jong ahitan a, jeh chun kangai, kagel in, kei hinkho ding ahiloule toh kaga gel in hile hah kasa in, hijeh chun tua hi bazar kapot ding nilhah le ama kaga vil ding ahi. Bazar. Christmas toh neo khat hung kilou gu. Tuni chu mi ana tam jep in. Tua hi. Hoiche kivetpi ding tam. Happy a dinga. Chi ho hi aneo um le na. Suit ho hi. Adei dam ning. Dei nan tam. Kivon nom nan tam. Chong. Chong go ve te. Hoi he. Mi ho lai kivetpi ding mo. Mi jong tam min, kaning kita le. Happy keng ding hi, ei keng. Ha? Kei di lou pi kavet chu he no. 36. Thei dam, 36 um ta lou ha. Socks asang ho toh le abot thei ding na ni. Nang bou nahi tam le Happy? Le tua athi chu na, nachapa chu ijat chan na ham? Ka chapa chu. Ka chapa chu na. Ama bou hi a. Ka baba kha ni hi ja hi na apa hi. A upa bia chi na na hung thi dan ta chu. Hung thi ta na ama kha ni ka hi ja hi na. Hung thi dan na apa ni na ma pi hi chu. Ja chu apa me jong thei ta lo na ma chu. Hung kha ni tham sa hung thei ta na hi. Ka nu ka pa lim na ko ha ame i tia. Ka pa le i tabang ham na ame tabang mu ka ti ti. I si se ti ya in la pa photo la na. Ina ni ki pulut to lam sa la ka da. Ya pa ni ya thei lo chu ka. Ale na hi pi. Ama bou bou to chu na hung khosa hi chu na. Ama pi ha, ale tua hi nang na sopi lang ho koi hoi lai lai a um ta ha? Ka sopi ho hi tang kal jam khom ba na. Sunggil la amaho chu Aizawl langa jam ba na bang sunggil la ho um ba na. Ka hi bang jam ba chu ka kikhen ba ka kimu che ta lo chu chu. Ele nang jam ba chu na, na chapa to chu nang jam khom dan na. Jam khom. Oh, ama hi a. E a kap di nau chu hoi lai mun ham? Ka in. Na in u na. Jana hi na. Jana hi, kai ma na hi na. Jana hi ma hi ding tu pa chi ji na, a u te ni a ji ji tin na. Hu na hi, no kham ta na men chu na, ta na mang a hu. Ta na men na a chu ni pi lo kha din. Ka ba na ni kham ji chu. Ele, a chapa chu, a chapa jong hi ding tu pa hoi a hun tha va na. A chapa jong a ka le bu an ni ju ja, a bu ni sa an so ju ni la na. Ahivanga chu keini umna hi phone line lai tah na. Lamlhun kom lang na. Ama umna chu le Mission School lampi na sah lang. Chu mei jong kikap ve lang a pana kikap ve na keini in chu. A mo lang chu pha ve se na. Keini chu chu ching ha chu. Ina ka changa ka hi hu. Ja chu ama hi jana hi na. A chapa jong chu mutan ka ti le mu lo. Ama mu le pa na ama le jang le. Nang na to ga ne nang tu pun pun lang. Mei jang ang in thu ka ti le. Ha mo le chu. Ama te din din ko. Ke ka changa kai ni. Kai ni ko. Ka kha hi pung thum pung ba thum thum ta na. A chapa ana mu ran ta. Ana mu pa na ko mei jang ang din het ta lo. Ke nyong het lo. Ka kha le. In ba yo si hi na. Meichang na kha ta chu. Ka nu chu huna jong meichang hita hi, kiboh re du kum na. Ai kiboh re du kum min tin. Ei kha lo chu. Meichang ka bel kan song ta. Ya na na. Ka chapa le meichang ang kiboh than. Ki ang kiboh than. Chu nin ki thei ta le. Chu bela pa dan ka bu ka in sunga ka bu. Ka rang yang a kha bu kum. Ka chapa le ka thei na. A ke hi a sa ya sa na. Ei ti ya, ka het doh le. Ai le, ai wa ka tho tho le. Ai chu. Ai chu ka tho hiam ta te. Ngol hong a tin yo lo tang te ka ti le. Tho ta lo na. Ka tho tho le ta. Hung tho ba ai le. A din le. Thanga nu ti le. Ta chu ken jong, ko le kipa tho lo na. I chai vang a mi ei sanga sanga ko le ke ti. I tha jo lo pa ken jong, ka chapa pi chu ka ta pha le. Ka jam chi ke. Ka jam ma. Ka jam pha na hi, sa lang de ma. Keiho chi phun lai hi ja na ka ei hong chi ja chi lam bu hi ja. Ka chi lang sa lang mi sang school lang lam de na ko. Ka i ka ai ba ko ko ma te chi, yang a chong boi chi, ka chu ka tu chi ana. Sa lang biang mu lang mo jo la ka chi a. Ka chi a ja chu. Ka ko ho, ka ko ho le ko ma cha ta. Cha chu tu ang. Meichang ka tu chu. School langa ka chi le na. School langa ka chi le. Koima um talo, ka nang jong um talo na. Kang jong hung te, school langa kang koima um talo. Cha chu hostel langa ka chi ko na. Chi le, cha chu. Gen na hao ta mu ka ti ka nao nu le he ta a ka nu hi, an han chu. In han han ta rai chong. Ka sung ha ba chu ka to kon hi. Hostel le tu la, sai ma ka. Ka to han. Ka to han na, le chan han ka le, la ka kisin. La ngan ka, la ka kisin. Ni ta ka kisin le le. Abo pi la nga, ba ta sa la la nga pan na, le me an ka bu si. Ko thei na khang thei na te. Ta chu, di te punu kha ho, te pang ho na. Langa kha ka nao te hon jam tau ti ti. Ka hung ja, ka hung jam. Ka hung jam le. Ka biang kim lai ta wa, ka hung jam, ka hung jam. Hoi langa le mo ta ki thei ta ki hon mo na ki kim tu ta. Le ka chang se sa te chu. Angol banga khuai nga kalan ve. Mai cha ka chu thu thu ko. Je. Ka ve le. Kulang tho te. Ka um ta lou. Ni ma te um ta lou. Kulang mai chang ka. Tha chi. Ko ba uicha chu bol ta na. A thi a ang kikho le, i kho na. Kai ka bet ke. Sa chu ke yong. Bama in, bara sa in theu ko, bama in seu, bama sa in ka ko. Ka ngol lo in tai. Ayong, angol, ka hu ngol khat ba, tai ka kidal le. Ka kidal le le. Ka nao te hoi langa hi mo, ka kum mo te, ka chang se se, ka ngol ba ka kipe. Ka in lang ka ite. Yang pulang thong te in pa bi kha le, kop bi kha le, ka din bi kha le, ka lhe. Ita chu ka in, ita chu, a pen chu, ka te kha le. A ji pen ya ka na chu, an ka. Yo, in kon langa ka na, ka na, an ka. Ra sa in. Ka thei na lo pi se ma chai lo ba. Ka thei na khang thei na ta. Chai chu kya. Happy e. Kan lang ka pha ki. Ka cha pang ka ko thei ta. Kan kinung le kida. Chongbai te ina ka thu kit. Te to la ka sang le le ana. Le dang chan cha cha chu ko. Ai bang ka lu ro ti tu na. Ei ta hi mei chang le. Ai bang ei kha le ki chu. Kan sunga jong na. Kan sunga jong ta hi le ei kha le. Ei ki ta kha le. A thi ding mong mong ka ya. Ei kha le ki chu. Ai cha hi kyo. Kha na hi kyo. Ka nu hi kida na, ka sapai ka ko thei ta lo, ka lo la kimi. Ka kam sung ko be. Ka mei chang chawang ya ka kisa. Ka nu chi kida le la ma. Ka ko si na. Ke yong, ka se la tam ni rin ken na. Ka ngai le, YouTube post langa Mangboi in langa YouTube ka kon pha le ho, jam ni ka ta na. Ka ja pa na ki. Ka su pe mei chang chu. Chongboi dei to la mei chang ka thu abang le, au phu te phu. I chan pe. Ai chan pe chu. Hi ta ha ko bin tin nai ba, kam chang do ti tu ka ta. Ka su abang la a le. Ja chu. Ja chu ke. Ka su a le. Mei chang ki bo bo ma le Mangboi in ko ma ding ki ko. Ai ja chu. Ngam pu ka nau pa. Ka da la ma in pa. Ei kei ha. Ei kei ha. Ipi bola nang tu pha le ba mi mo jo jam jo ta. Ka nau te ni ho te ka chapa le na. Ka nau nu. Ya he la ka. In langa chin le ka ko la hang pu. Thang chu la ka pa kun. Thang chu jong. In a kan ba ba ka ti. Ai le ja jo. Ama. Ti ja bi sa. I ta ang ti ham. Ai ti te be ko mu sa pung ho chu. Di tu pun. Ti ti. Ai sa chu. Ei kei, ma tha pan, ka pa, ei phei kei yan na. Public ron jai ma tho ka tum ba na ba chu. A mei tho in bi bi chu. Tho a mo ge bi ka kai ro chu. Ka chiu chu a mo lang bi bi da ka chu. Public ron mei chu ka no ba. Mei chang chu lai pi ka sei da. A thi ding mong mong ki hi ya ki thi lou. Pathen in na huhdoh mong mong chu na hepi. Cha thi lou chu, eh ha. Pathen in na huhdoh lou le chun, cha chu meichang ijat ham khat hung leng chun na kha ding na thi ding ta chu. Meichang chu le, sei ngam na lou pi. Hi nge hepi. Meichang ai tai le. Ai kha lou. Jan hian a, thivui na, na video na kan ho chu ka mu le na, ka lai na Valentine, ka nang kan na chu ka Valentine kei jong jan a ta chu pu noi a ka tun ti kan na hepi. Jong le chu ho chu, iti sei ding ham, mi tamtah athi jong le, tu chunga athi ho hi ipi ham, eiho nam chunga dinga jong na, vangsetna chunga jong vangphat ti ding ham, ipi ti asei ding dan ka hethem ni jong le, ipi ham, chapa chang khat seh nei jong le chun, ama na dalha jong le, na kilungmon ding na Pathen a, keiho jong taona kan jui jing diu. Imacha na gel talou ding chu, tahsa jong, mi lhingtah nahi ta, lhagao a jong sonpi, na kisonpi thei tah nahi tan tin, imacha na lungneo talou ding na hepi, mi jousen kan ngailut nau chu. Kei hi le anai a pat na ka. Ahivanga hi, le khan taona men chu na, taona mang a hi. Taona men a chu nupi le khan, kan hon ba na, ni kon ju chu. Le, achuba chu ka, achapa jong, ding tu pu hoi a hun tha ba na. Achapa jong akah le bu ani ji ja, bu na sa an so ji lang na. Tu na pi. Keng sai sang chu ka het lou in te na. Kan na mel chu ka vet in te. Nan heng thim ke kine ma. Phalbi ni het lou dai le pi a. Kitu nam Happy a. Kitu chet ne. Mo ya pumi dan na. Happy na vang phai na Happy. Eh, ka vang pha ka vang su sunga ka vang. So keng mo ya ni. Adang ho chu na Happy. Athi te adang in ko chu ka ngailu poi tina hilou vin na. Nang chu ahan khat jong na hi tan tin na. Cha chu kan gel kho ta na ka hung vet nei chu. Nau damsel nang. Damsel nang. Happy. Ya hoi chu ta mo. Bedsheet na, phone pha achunga lum din na nei nam. Kan choipi chu a. Na kipha nom jong le, na kipha thei, na kisil nom jong le, athunui a na. Sil lang. Kanu toh kahung got le na Happy. Kanu bui Valentine hung man talou na. Kanu na, sum thi nan pi chu. Ana kikoi lang, na vahna, na boina, na kimanchahna, na nei to. Boi le, champing. Kipa me, Happy damsel sel lang. Chibai kipa. Happy, kei ho jong kavai gei tauve, kachi tauve. Oh, ana damsel sel lang. Hi. Happy toh kimuto in, U Joseph kakipui in kache in kahung kile tan tua hi, ama in a ka um pa in program khat kanei jeh a chun jou le kache pai ding ahi in, timing vajap jeh a chu ka um dan ahi in. Tunia Happy toh kakimuto na thilpha bolna kanei hi, ipi ham, akiso lele atia nei gel lou diu ahi e, kaso nom mana kahin bol jong ahipoi. Ken kangailutna hinkho chanchin kahet nom banga chu mun chom chom a um hon jong achanchin neokhat ahet nom ding chu katahsan jeh a kahin bol ahi e. Heve jousen lungset tah in nana gel set lou diuva kahin tem ahi e.